איך האב געלערנט אין די אידישע שולע אין מעקסיקע, El Colegio Israelita de México, וואו איך האב געלערנט קינדערגארטן, דארטן האט מען געהאט צוויי יאר אין קינדערגארטן, not nursery school, but צוויי יאר אין קינדערגארטן, און דען דער ערשטער יאר פון קינדער שולע, פון primary school, און ווען איך האב געענדיגט די ערשטן יאר האבן מיר זיך האבן מיר געפארן קיין קיין לאס אנדזשעלעס. איך האב געלערנט אויף אידיש, איך דענק אין די שולע האט מען אנגעהויבן לערנען העברעאיש אויפן דריטן יאר, אבער ס'איז געווען א, ס'איז געווען אידיש אבער, און זיי זענען געווען אידישיסטן אבער אויכעט ציוניסטן, און איך ווייס אז די שול, נאכדעם וואס איך בין, נו, אפשר אפילו ווען איך האב געוואוינט דארט, האט זיך זאך צושפאלטן, און איז געווען, מען האט געשאפן די נייע אידישע שולע, און מיר האבן געבליבן מיט די אלטע אידישע שולע, אבער א טייל פון מיינע קוזינען זענען האבן געלערנט אין די נייע, איך מיין, איך בין נישט זיכער וואס איז געווען די אונטערשיד צווישן זיי, איך טראכט אז די נייע איז געווען אביסעלע מער לינק, so האבן זיי אנגעהויבן לערנען העברעיש אפשר א יאר שפעטער, נישט דעם דריטן יאר אדער אפשר דעם פערטן יאר. איך טראכט אז עס איז געווען אסאך זאכן פון personalities, but דאס געדענק איך נישט וואס איז געווען די סיבה. צו באדויערן זענען די נייע, איך דענק עס עקזיסטירט שוין נישט, דאס איז געווען די וואס מען האט עס גערופן די י ל פרץ שולע, און די אלטע אידישע שולע עקזיסטירט נאך אבער מען לערנט שוין נישט דארטן קיין אידיש, עס איז געווארן א trade school וואס די קהילה האלט אויף צו אזא א סערוויס פאר די פאר די נאציאן פאר די פאר די society אין מעקסיקע. כ'געדענק איך האב אנגעהויבן ליינען אויף אידיש, איך געדענק אז אין אנהייב פון דעם טאג האבן מיר אלע אלע קלאסן האבן זיך געשטאנען אין דער אין דער חצר אין דער און אויף א שורה, דער קלאס, דער קלאס, דער קלאס, און איך געדענק מען האט געזונגען דעם התקווה און געזונגען דער מעקסיקאנער anthem, איך געדענק אז מ'האט אונז אוועקגעשטעלט אין שורה ביי דער ווי אויך מיר זענען, איך בין א קליינער האב איך געווען אדער דער ערשטער דער צווייטער אדער דריטער אין שורה, און איצטער איך האב נאך א קאנטאקט מיט א צווייטער וואס איז געווען אויכעט איינער פון די פון די קליינטשיקע, אפשר מיר האבן שטענדיג געשטאנען צוזאמען, אפשר פון דאס קומט אונזער פריינטשאפט, און ער האט געמאכט עליה, און ווען איך בין געגאנגען וויזיטירן האבן מיר געגאנגען צו די קיבוץ פון דער דריטער, so אלע דריי קליינטשיקע זענען געווען אין, מיר האבן זיך געטראפן אין ישראל, און ווען מיר האבן געמאכט א בילד פון אונזערע קינדער האבן מיר זיי אוועקגעשטעלט אויפן אויכעט אויף די זעלבע סיסטעם, ווי א וויץ. so די. איך, וואס קען איך זאגן, איך געדענק נישט אסאך, איך ווייס נאך קינדערגארטן האט מען אונז סעפארירט, איצטער ווי איך טראכט אויף דעם איז מאדנע, אבער עס איז נישט געווען א רעליגיעזע school, but עס איז געווען די יונגעלעך האבן געלערנט אין איין קלאס און די מיידלעך האבן געלערנט אויף דעם צווייטן קלאס, איך ווייס נישט וואס איז געווען דער סיבה פאר, אפשר נאך זיי האבן גענומען דעם סיסטעם פון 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 דער אלטער היים און אזוי האט מען but מ'האט אונז און איך דענק אז ווייטער איך בין נישט געגאנגען מער ווי דער ערשטן יאר אפשר שפעטער האט מען האט מען געביטן דעם סיסטעם but ווען איך האב געלערנט דארטן די classes were were separated gender wise. אין קינדערגארטן איז געווען לערערקעס איך טראכט אז אין דער ערשטער יאר זיכער זענען געווען לערערקעס, איך ווייס אז מיינע ברידער האבן גע. זיי דערמאנען זיך פון דער לערער דער און דער לערער דער, אבער אז ס'איז שוין געווען אין די העכערע קלאסן איז געווען לערערס, אבער איך טראכט אז אין קינדערגארטן די ערשטע יאר זענען געווען לערערקעס, מיין מאמע איז געווען א נישט א לערערקע אבער זי האט געלערנט אין די לערער סעמינאר, זי איז געווען א פראפעסאר אין די seminary פון די לערער סעמינאר, so איך געדענק אויכעט זי האט אמאל געקומען אין מיין קלאס צו אבזערווירן, זי האט געזיצן פון אונטער און געזען ווי די לערערקע האט געפירט דעם קלאס, so מיר מען האט גענומען דעם, די קינדער האבן גענומען די opportunity, ווי זאגט מען, די מעגליכקייט צו מאכן שוועריקייטן אויף די לערערקע, האבן זיי זענען געווען אביסל זשוליג, איך האב געדארפט זיצן און זיך פירן גוט, but איך געדענק איז געווען אביסל א טארארא פארוואס זיי האבן געוואוסט אז עמיצער קוקט אויף די לערערקע און זיי געוואלט איר מאכן אביסל א שוועריקייט. איך האב דעם זיכרון. איז די לעבן פאר מיר איז געווען זייער געבונדן מיט די משפחה. איך האב שטענדיג געשפילט מיט מיינע קוזינען וואס זענען, די וואס זענען געווען מיין עלטער, און מיט זיי האב איך געשפילט, און מיט אויכעט דער, ווי איך זיך דערמאן זיך, געווען איינער, דער קליינטשיקער, וואס אויכעט זיין נאמען איז געווען לייזער, אפשר האב איך זיך געשפילט מיט אים, פארוואס, איך דענק 30 אדער 40 יאר שפעטער האב איך באקומען א טעלעפאן call, און ער האט געזאגט איך בין פון, דו דערקענסט מיין שטימע, איך געווען פון מעקסיקע, און אן א העזיטאציע האב איך געזאגט אה, לייזער שיין. אז מסתמא איז ער איז ער געווען א זייער א גוטער חבר, אבער איך האב נישט אזעלכע זכרונות פון אים ווען זיי זענען געווען קליין, אבער ער האט שטענדיג, דאס איז געווען דער נאמען פון דער איינציגער חבר וואס איך האב זיך דערמאנט.